der. No kay kayê veyvî yo. De haydê, rewşa xo rakerîme. Ma bi xêr, demê şima bi xêr bo, roja şima bi xêr bo. Ma ewro suka Muş de, Varto de, dewanê Varto derîme, Kuşluxî derîme. Ewro îta veyve esto. Ma kî seba şima rê, seba zonê xo rê, kulturê xo rê nê veyve onceme. Devam hayde, layli roza sima newîye sima rê ve xêre bo. Ez xo çêf ra ameyme qarşîyê sima. Ya, sonerê ma sima rê va. Suka Muş derîme, ameyme Varto derîme, dewa Kuşluxî de veyve esta, biyere. Hey! Hey! Ha, ha! Say de sarê mi ro, eşkî jî virdayî mi ser. Sarê to dezê? Sarê mi zaf de. Kovî heq kena. Kovî sarê mi ra bî. Kovî sarê to ra bî. Nê da soqa. Eba, eger ke mordem ke birlik beraberlik bibo, ya, dirlik keno. Axa wa ez vajî. Têna zaxa nîya, axir normal a. Axir normal a. Nîyade, nîyade, nîyade. Seva, gel kaçalım. Ben de tamam dedim zaten. Neyse, kerdo wertê lapa xo qe nê. Ya, ya. Şidineno ya. Ya. Mi soz do ci. Ya. Çünkü çêna rêm ya. Mi ke biwaştinî, pîyê ma yê ki peşte di bî, ha? Demê şima de başlık parası bî, nîyo? Zaf bî. Xelatî bîye. Basın mensupları TRT 6 zaf teşekkür kenane. Heq şerefê şima têdîne var kero. Yê sima kî, Heq razî bo. Na veyvî kî xêr bo. Heq şerefê şima var kero. Nîyadoxê ma delalî, nîyadoxê ma rindekî, ma sata virêne sima rê vake ke ewro îta de roza Muradun a, roza veyvî ya. Ameyme suka Muşî, Varto derîme. Dewa, kamcî dewe derîme? Dewa Dönertaş derîme. Çik? Dewa Dönertaş. Çinay ra ameyme îta? Seba veyve ra ameyme îta. Ameyme veyvike cême. La ma raye ra çî heşna, ma ameyme Dönertaş de veyvike cême. La na veyvike rema. Zamayî na veyvike remna. Remna. Heya. Nika se bikerîme? Zê qeydê verê coy. Heya. Heya, zamayî veyvike remna, rind kerdo, Heq yîne cêra nêkero. Zama zaf pîyawo de hewl o. Ya, zama xirt o. Heq muradê dîna bikero. Hala hala, hala hala. De haydi şime Soner. De haydi ma şime. Haydi şime. Tara. Tey, tey. aşiqê lê lê, çavê şînim vay vay. Ji kerba te ra lê lê, haro deynim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şînim vay vay. Ji kerba te ra lê lê. Apo, namê to çik o? Namê mi Mehemed o, Mehemed. Mehemed. Ez Goma Xan, ez Goma Xan ra o. Goma Xan ra. He. Ju mange biyo 30, 500 milyon. 500 milyon. 500 milyon. 500 milyon. Nika lêno roten. Nika veyve qedîye vana. Veyve, meyve çin a. Veyve, meyve çin a, veyve qedîya. Nika gere, nika veyve xelesîye, nika sorunê milet o. He. Apo, ez zazakî nêzono ha. Canê to wese bo. Apo, na qeşî rê ti se vana? Wellahî nika mal aref çin o, ara ucuz. Ya. Ya. Başka vayşe. Neba, eger ki mordem ke birlik beraberlik bibo, ya, dirlik keno. Ya. Her çi êno viraştene. Ma îta birlik beraberlik şima çin a amca? Çin o ya. Vano çin a. Hadi, hani honde millet, honde cîran, honde merdim ame pêser, ame têlewe. Na birligiya beraberligi nîya? Nika na wertê cîrana başka. Heya. Birlik, beraberlik, hükümet başka. He. Derheqê hükümet de ti vana birlik, beraberlik. Derheqê siyasetî de ti vana birlik, beraberlik. Evet. Ya, çima ser, sar çima ser. Sar çima ser. Apo, wes û war be. Na veyvike roza muradun a. Ez kevokim lê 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 lê, lê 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 yar, lê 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 yar. Lê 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 yar, lê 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 yar. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay. Li ser bana min bana, ez dixwînim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şinim vay vay. Ji kerba te ra lê lê, haro deynim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şinim vay vay. Ji kerba te ra lê lê, haro deynim vay vay. Ez kevokim lê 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 lê, lê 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 yar, lê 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 yar. Lê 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 lê, lê lê yar, lê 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 yar. Ez kevokim vay vay, kevoka reşim vay vay. Li ser bana bin bana, hurdemişim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavên reşim vay vay. Ji kerba te ra lê lê, ez nexweşim vay vay. Xo ser qesey bike. Şima xêr amê, şima ser amê. Şima amê no memleketê ma, ma zaf memnun bîme. Heq şerefê şima var kero. Heq şima razî bo. Heq şima ra kî razî bo. Heq şima mordematîne kêm nêkero, kerere nêdo. Sima kî, sima kî. Sarê ma ser. Sağ ol, to weş be. Wastena to çik a? Vatena mi qe çî çin a. Wastena to çî çin a? Ya. Ta dewe de nîsena ro? Nê, dewa ma na cîrena beno baraj. Ama veyve. Ez ama veyve. Namê dewa şima çik o? Çarbur. Çarbur. Beno baraj. Dewa ma bînî ka başî ma dewa bîn di dew mi estî. Di dew. Di dew. Baltaş ya. Ta axa wa ez vajî. Nê, nê, ez axa nîya, axir normal a. Axir normal a. Nîyade, nîyade, nîyade. Perey xelê estê. Ne? Xelê pere estê. Di tîlar pere cêna ana baraj. Wele. Honde pere to esto. Tabî. Soner. Ap bijêrime berime. To rê pers kena vana yanî perê to estê. 2 trîlyon estê. Pê bojî bijê berime. Tabî. Ferqo zofî bijêrime. Dewlemend o, zengîn o. Bijê dewlemendî yo. Cayê bijîme berime. Rawje bijê berime. Ma ona nêguretem. De berî ma şîme. Tamam, berê xo cezêna. Amca ti mayîşî cêna? Cêna. Kotî cêna? Emeklî ya. Çinay ra emeklî ya? Baykur emeklî. Çiqaş cêna Baykur ra? Emeklî ya. Çiqa cêna mayîşî? Cêna 600 milyon cêna. Nê. 600. Vake ke nê, vake 800 cême. Şenike, nê, no, honde, honde, zêde. Vake 800 cême. 900 cême. Ju ap vake ke 800 cême. Nika sozê xo ra çerexîno, kamera nika akerdî, coka în vano. Göranê xo cêno, evet. Gorê xo cêno. Tabî. Peki maaşa to to rê besî kena? Îdare keme. Kena? Îdare keme. Şona suke êna? Heya. Şona kotî? Kotî gêrena? Şon Varto, Varto. Apo, apo Hese. Yajîya mi esta, xanime esta? Nê, şî rahmet. Rahmetî Heq şêrê ro asto. Merdan to. Son serrî yo? 8 serrî yo. 8 serrî yo. Ya. A serrî to onca nêzewejîya? Nê. Reyna nêzewejîya. Nê. Ya. Çira nêzewejîya? Aye ra zof has kerdo ez vajî. Aye ser çîçege nîyarda. En vajîme Soner ya. Ya. Aye ser çîçege boye nêkerda. Ama na dinya de tengun, lajê mi estê şikir. Heq to ave pê nêkero. Çar lajê mi estê, ponc çênê mi estê. Heq to ave pê nêkero. Çêna min a jû Elez doktor a. Çi rind, ser û çimî ser. Jû kî lajê min o, jû kî İngilizce öğretmeni o, mola. Çi rind, çi rind, maşallah, maşallah, çi rind. Veyvê mi têde öğretmenî. Heq var kero. Sağ ol. Heya, na veyvî kî, na rozî kî xêr kerîme, Soner. Allah, Allah. Xo pede pede şêrîme. Xeylî bo veyvê şima. Ya. Heq ve xêr kero. Heq çi muradê şima esto bikero. Şimanê mi ser. Heval ma delalî, sima kî vînenê ke sodrena na het ma sima rê vame ke ma ameyîme suka Muş derîme, ameyîme hetê Varto ser, dewûnê Varto, Vartoyî derîme. Ewro îta dewa Quşlux de veyve esta, ma veyve derîme, govende onceme, kay keme, milet de qesey keme, esq û çêf derîme, zere û pakîye ra onca vame ke Heq ve xêr kero, Heq yîne cê ra nêkero. Ala nika meymanê ke tarê yî ma rê sa vanê, dewij ma rê sa vanê. Tayê qesey bike, xo naskerdene de. Ha. Ez Gulnaz a. Sare û çimû ser. Ser çim to weş bê. Ez Ekmale ra wa. Ti Gulnaz a, tamam, ti ta ra wa. Ha, ha. Nika ewro veyve wa. Ewro veyve o. Roza Muradun a. Ha. Ti kî veyvê xo vaze. Veyvê mi kî xule ez kerda aspar, ez arda. He, ostor ardî ya. Nişta ostor, ez arda çê. Çi rind, çi rind. Ez arda çê. Ya. Şî diyarê bonî zama şaşivanî. Ya. Sayê dê sarê mi ro. Eşkî jî virdayî mi ser. Sarê to dezê? Sarê mi zaf de. Kofî Heq kena. Kofî sarê mi ra bî. Kofî sarê to ra bî. Nê dazoqa. Ha, nê dazoqa. Belka sarê to sikite. Ya. Sarê mi, sayê sarê mi ser şikite, gina hard ro. Domana dormê ci guret, permerî pêro guretî. Heya, ma ez berda zerre. Tir vajîne, vey ewk dawul da piro. Heq ve xêr kero, hên vajîme. Ha, nika nîya senik senik sima pêroyîne de qesey ken. Hadi şerefê sima var vo, wes û war ve. Moam, ti kî vaze, ti kî vaze moam. Verê coy henên bî baba, verê coy têde henên, têde. Ay, se kenê, nêkenê. Ay, se kenê, to rê kî aynî şey kerdê. Ti ve Heq kena. Pê, ben de tera. Ay, ke se kerdin, ya jî amire ke en kerdê ya. Ez kî berna ostor, ber sayê dê sarê mi ro. Ez kere pê ber zerre, aynî o bîyo. Aynî o bîyo. Aynî o bîyo. Ya. Nîşane kerd bêçika to ra? Nê, nîşan, nîşanî ver çinî. Nîşanê çinî bîye? Nê, nê, çinî. Sima xapite. Heq vake atarê. Heq razî bo. Namê xo vaze. Mi Zilfînaz a. Zilfînaz a, sare û çima ser. Ana. Bavê. Nîya surbelek, nîya rindek, nîya delalî. Ala vaze ti kam a? Ez Hakîma wa bavê. Hakîma wa? Ya. Hakîma canikuna. Tabî. Ya, vaze ala ti kî qesey bike. Hakîme çi vaze, çî kî qesey nêke. Çî kî qesey nêkena. Name na emre vaze. Name na yemik esta. Pozmik o. Pozmik a? Ya. Nika na pozmik çinay ra ma kerd pirnik ra xo? Sureyt rê. He? Sureyt rê. He. Süse ma. Süse ya. Süse ya. Male süse cinino. Ya. Wes û war be. Kosar neme? Ve. Leyla Şivante. Weşî. Rindekî. Şima xêr amê. Şikîyerê mi? Şikîyerê mi? Heq razî bo. Mam, ala ti kî derdino xo vaze. Ya veyve derîme. Ez zazakî nêzana. Zazakî nêzana? Ez kurdî vana. Ti kurdî vana? He. De bêje kurdî bêje. Kurdî silavê xo gisa dişîna me. Kîre dikişîne silav, silav kîre dikişîne? Goma xara şîno. He. Goma xara şîno. He. Navê xwe jî bêje. Navê mi Ferîde. Ferîde, serseren, serçavan, çi bêjim, çi bikim? Aha, Xwedê jî hûn razî be. Xwedê jî hûn razî be. Dakile, dakile, dakile ge. Vaze. Xêr ama, çima ser. Ma çi qesî bikir bawo? Milet angorê xo qesey kerd, ti kî qesey bike. Ponc çênê min ê, şeş lajê min ê. Heq to ave pê nêkero. Heq razî bo, çetê cîgera to nêdo. Pêro zewejîye? Ya, ya, wele pêro zewejîye. Azê to pêro zewejîye. Ya, pêro zewejîye. Heq cêra nêkero, ya, vaze. Çetê miran to nêdo, ne to miran to bikero. Ya. Înşallah. Domanê mi pê, çar tenî ponc tenî Alman der ê. Almanya der ê. Ya, ya. Almanya ra honde dest kowe ser. Nîyade ra ameyme dewa sima, ewro veyve de wese esta. Nika Silamî pêdîr esto, lewnan çima ra. Ha, sirrin, sare û çimî ser. Namê xo vaze. Esta Hêdîya. Hêdîya, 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 Zemîla. Namê xo kî Zemîla. Ana, qesey bike. Namê mi Almas a. Almas a. Almas. Şikir, domanê mi pêro memur ê. Pêro hemşîra yê. Sirrin, çi delalî, çi wes. Heya, şikir rind, ez teyna çê de, jû çêneka mi lê mi der a, durumê mi şikir rind o. Eke çêneke. Selamê xo pêrîne ra rusnena. Sare û çimû ser, sare û çimû ser, nîyajdîya mi Almase. Nika, wa nîn uza, anîya mîkrofonê xo ken derg, ti kî qesey bike. Teşekkür ederim. Ben, ez ama çê xinamî ma, çê pî veyva min o. Ya. Hemî kî mordem min, ama veyve. Xêr kero. Heq miradîne bikero. Ya. Düğüne, ez ama veyve. Xêr ama, xêr ama. Ti kî namê xo vaze? Ez namê mi Naciye Eskender. Naciye. Kotî ra vate? Ez o, ew kî ma dewa jumîn dayme. Ha, sare û çimû ser. Ha, ti kî vaze wa, e? Nefesê mi birîyege. Ez kî namê mi Xanas ya. Ha. Ez amika layiko ke zewec amika de ya. Amika. Aha. Nîyade ma delal amika. Amike, amike qesey bike. Sima çêneke çay remna? Sima çêneke çay remna? Çêneke ma pê nizante. Jumîne hes kerdo, xebera ma çin a. Bir de ma nada ke telefon amî. Kam sima rê telefon kerd? Layik ma rê telefon va baba. Va baba, mi na çêneke remna, şo çê mêrka de. Aha. Çêneke remno berdo kot? Arde çî ta Sarıce. Arde çî mordê ma, Heq razî bo. Selam herkese vaze. Wa ti kî. Ben sadece bilmiyorum. Nêzonena. Selam vaze. Herkese selamlarım, tanıdıklarımın selam. Tamam, sima wes û war ve, onca Heq ve xêr kero. Veyva mi, domanê birayê mi. Herkese selam. Domanê wa mi, ti tenê selam kenê, ke Almanya tera. Ya. De haydi, bimanê weşîye de sima. Xo rê misade ke danê ma, gira gira şêrê. Kîloyê mi tenê senik o, besê nêken tara raverî şêrê. Tenê rakerê. Hadi, bimanê weşîye de. Nêdo ma delal, ma sima rê vake ke ma ewro Muş derîme, dewa Quşlux derîme, dewe derîme, veyve derîme, roza mirodino. Ma her keş de qesey kerd, nika sira kam der a? Soner? Nika dorê veyv û zamay der a. Zamay der a. Heya. Ama no kî misayîv o, Wisiv o, no kî misayîv o, Yasîn o. Yîne de kî qesey keme. Yasîn û Wisiv de kî qesey keme, veyvike de, Hesen de qesey, veyvike kî Türkan a. Heya, Türkan a. Namê mi xo vîra kerdo, qisrê mi de nîyamedî wa. Yok, estağfurullah. Soner. Hacı vay. Sifte vajîme Heq ve xêr kero. Heq muradê şima bikero. Cêra nêkero. Heq muradê şima bikero. Tu veyvike de qesey bike. Bide mi ez qesey bikerî. Ya. Heya. Vay Türkanî. Xeyrlî bo ma vajîme. Raver. Senîn a, rind a, durum senîn o? Rind a, weş a, şima se kenê, durum şima senîn o? Heq razî bo, Heq razî bo, ma kî weşîme. Ma amayme nîya suka ra cêreyme. Ma nîya çîyo de nîyanên de raşt ameyme. No kî seba bernameyê ma ra, sebê nîyadoxanê ma ra çîyo de rind bî. Ya. Ma wazenîme to ra pers kerîme. Ti herhalde rema. Zamayê to remna. Ya, ma jumîn dîmî. He. Şima jumîn kot dî? Kot nas kerd? Ya, jumîn ma nas kerdin ama ma ez ke amayî te ma Varto de jumîn dîmî. Şima Varto de jumîn dî? Ma Varto de jumîn dîmî. Ondan sonra işte no kî amîne dewe, amîne şîne. Ondan sonra öyle konuştuk falan. Öyle konuştuk falan. To ra va çi zamay ra ver? Se va, gel kaçalım. Ben de tamam dedim zaten. Hani gönlüm oldu. Zonê ma, zonê ma. Hani zera. To ra va ke bê ma biremî. Ha, zera mi esta, ez kî rema zaten. Zera to kî raver ra bîye yanî. Aha, yanî. To qayîl bîya yanî. Tabii ki. To hes kena zamay ra? Zaf hes kena. Zaf hes kena? Çok seviyorum. Pekala, ma dorê bidîme Hesen, hele Hesen ma rê çi qesey keno. Hesen ma rê çi qesey keno. Türkan Heq ve xêr kero. Heq sima cêra nêkero. Onca hên vajne waye. Nika sata verêne Türkanê mi rê çîyê va Hesen. Qusurê mi de nîyamede, a qesa ez vajî, ora dime to de qesey ken. Türkanê va ke, vallahi va ke, vallahi. O ke mi nêremnenê, ez ey remnenê. Ti va ke, ti va Hesen va, Hesen va, a kî va ke raşt vano, Hesen raşt vano. Hesen raşt hên bî. Hên na. Çetin a. Fena, çipa, peta. Wele êndî nêzo, a mende Heq ser. Ti dîyo dest û jumîn qe jumîn ra nêkenî. Êndî ma vato, ma vato. Dest xo kerdo wertê lapa xo qe nê. Şidineno yanî. Mi soz do ci. Çunkî çêna Remî ya. Mi ke biwaştinî, pîyê ma yî kî piştî de bî ha. Çêna Remî kes piştî çin o, êndî ez a. Ez a îzan coka. Hese, nika zerrê to ra çi yeno, ey kî to ra pers bikerîme. Roza tu ya, çi ke wazena ey qesey bike. Ti çêneka ma remna. Ya. Hemî kî çêneke dewa mi ra wa. Ya. Vaze Hesen. Şima öncelikle, öncelik şima xêr amê, şima ser amê. Serê çimê to wes bo. Wele ez no, yanî, ma gum ra cêray ma, na çevre de însan cêreno, jumîn beyem kenî, na aîle qesî kenî. Amê Varto, mi dîyê, wele mi va gere ez şorî, dima şorî. To begem kerde yanî? Mi zaf begem kerde. Ondan sonra ez şiya dewe, dolum de dolum şiya, nişka qesî bikerî, firsat namê. Ya. Ondan sonra firsat nîyamê yoksa ti firsat nêtawra? Nika tawrane sen, însan ger xo medo dest. He. Çunkî çêna Remî ya, to nişkîna xo eşkera kerî. Vaze Hesen, vaze. Ondan sonra wele ez defa bîn şiya êndî mi tey qesî ke. Ya. Bak ma qesî bikîme. Ez ama nika ma nişkîm zaf dewe de vindime. Heya. Çunkî însan, milet qesî keno. Dedikodu vecîno. Heya. Pêco ke ewk bî, ez dolna şiya. Rew beno vila. Aynen öyle. Pêco ez şiya, nafa mi ci ra va ke erkê to ke uymuşum ben ama rememe. Va ke ez niwazen. İlk önce va ke ez niwazen. Va ke rem mebo. Mi ki va erkê rem mebo, durum ma tay farklı yo, mi va ke. Heya. Nika ez nişkîm bêro oşkara to biremnî. Oşkara remnane tayna zor a. Çetin a, ya. Zaf çetin a. Çetin a, ya. Ondan sonra wele ma uymuşê jumîn bîme, qesî ma bî jû. Ya. Ondan sonra ma bir şekilde, ya, bir şekilde ma Kam to de ame, kam to de ame? Ti Varto ra berde? Ra Xinis ra ama. Ra Xinis ra berde. Ra Xinis ra ama, mi xo nida dest. Hese, onca van, Heq sima cêra nêkero. Heq razî bo. Ya. Poşta to qeyîma ro. Mecbur ca çin o. Sana zonîyê mi ra ha. Zonî tu rehet o. Zonîyê mi rehet o. Ya. Çay bikire tu. Gereke pers bikerime, na ramentê de kam alkarîya Hesen kerda, teyna bî? Mi ci ra pers kerd, cewab nêda. Mi ci ra pers kerd, cewab nêda. Mordem bî, nêbî? Cewabê şima bidirî. Mi ci ra pers kerd, cewab nêda, ti cewab bide, ora dima kî Wisif de qesey ken. Tamam. Yasîn de qesey ken. Nika ju heval mi est, nam de Erkan o. Erkan? Ya. Aha. Mi telefon ke ra ci rê, mi va durumê mi nan esto, araba biresnî mi. Aha. Ze verê coy nîyo, ebe ostorê to nişkîna xo ver raqilesnî ha. Ebe ostorê bînî kesî ma yakalanmış bînî. Heq vake. Ya. Kesba guretene. Ya, çünkü araba dest milet dest êndî, ze verê coy nîyo. Sarê Tirkîya kî sikitene. Ondan sonra mi xeber de hevalê xo, hevalê mi vertê saate de vecî amê. Ma ilk önce şîm gole. Ha. Şîm gole. Şî dewa sima. Gola Xamirpêt. Gola Xamirpêt. Ya. Ma şîm oşka. Ez kî beklî ken ha Hasan êno, Hasan êno. Ti şo gole bicêrê. Keyfê xo vejî. Ha. Ez şiya mi oşka planê xo hevalê xo rê qesî ke. Planê xo hevalê xo rê qesî ke, ma qesî xo ke jû. Yanî plan kerdo ha, çeçe. Mecbur. Nika vato erke to ra xo, planê xo meviraze, to nêmi ray de manena. Ya. Yanî planê ma ma ra în vato. Ondan sonra Hesen, ez çî vajî, Hesen çîyo de rind kerdo. Ya. Verê remayî şî, şîyo gole ser. Gole ziyara. Ma meştek şome gole. Asparê gole şima de bo. Miradê şima bikero. Allah Allah, Allah Allah. Honde Hese. Wala aynî. Haydi. Wisif ta memano, Yasîn kî kosê mi de, kaleka mi der o, o kî nêmano, gune ke heve kî yî qesey bikere. Ez zonê ma rind nizan qesî bikir. Ta çat pat qesî. Şima xêr amê, şima ser amê. Xêr bivêne. Heq înû biyaro werê, mutlu bê. Amîn. Ha, vatanê ma îno dina, çi vajê? Ma wastena sima uyo. Nika sima ra qolind waste, qolind waste, misayîv ra pers ken. Tu vana çi, ez rind anlamış nîbî. Qolind, qolind. Başlık, başlık, qolind. Zaf xebera mi tey çin a. Xebera to tey çin a. Yasin. Efendim. Merhaba, hoş geldiniz. Xêr mendîme. Valla ben fazla bilmiyorum dilinizi. Kurdî xeber bide. Kurdî, Kurdî, Kurdî. Xêr hatine ser şevatine. Çavete ne şevale şa. Xwedê miradê wan bike, avûkat xêrî be. Hala hala, amîn, hem vajîme. Ez bi Sûriya pirs ke îşte o bin. Ez te re tiştekî pirs nakim, mi got, misayib. Çima du misayib? Wele hezkirinê ye. Me jî hez kir. Heval berî soza bû heval. Me jî jê re qîzkî weta revand, merhaba mi revandin. Rastî qise me nekir. Go, yanî seba esnafî. Na, birazî wî bû. Ya. Yalnız hevalê min bû, ereba wî ye. Ya. Me yek bû, ez berpez bûm. Mişeqe ez berpez bûm. No pey de mendo. No hetê pey de mendo. Mal verdî. Ya, mal verdî. Mal verdî. Ya. Sima wes û war ve, onca Heq sima rê xêr kero, sima cêra nêkero. Çîyo de bîn pers kerime, qida pers kerime. Ma veyve ra pers kerime. Xelatê çi gureta? Xelatê hîrê bilezik guret. Hîrê bilezik. Hesen var kero, hîrê bilezik guretê. Na dem de, na dem de zernî gelê fiyatlî, biyalî. Ya. De haydi. Nîyadoxê ma yê delal, gerîyayîşê ma mîyonê wertê Dönertaşî de berdewam keno. Lewê ma de yew apo de kokim, apo de kalik esto. Ma wazenîme ê de qesî bikerîme. Apo, ma bi xêr dî. Xêr ama, selamet. Çiman ser, sar çimê to weş be, xêr mîyan de be. Ti kam a, hala ma rê qesî bike, xo bide naskerdene, nîyadoxê ma to nas bikerê. Ez Keranlix ra, Omcalîye ra, nahîya merkezî ra. Dewa Omcalî ra, Keralix ra. Keralix ra, namê kan Keralix, nika Omcalî ya. Heya. Ma xo rê ameyme îta düğün, arkadaş esto tören de. Veyvo, veyvo hînî yo? Veyvo, heya. Xeyrlî kenê? Nê veyvî xeyrlemiş keme, veyvî takî takmış keme. Heq şerefê şima var kero. Heq razî bo şima. Namê to çik o, apo? Namê mi Mîralî yo. Mîralî. Serrê to çiqa yê? Serrê mi 86 ê. 86. To hona ke va ke 88 bî. 88. Di ser kerd kemî. 88. He. Di ser ma. Apo Mîralî, ti çi wext zewecîya? Ez 1944 de zewecîya. 1944 de. Çewr de. Nîyo? Ya. Uçax zewecîya. 1944. Peki, 43. Zamanê şima de, demê şima de başlık parası bî, nîyo? Zaf bî. Xelatî bî. Xelatî bî. Çiqa bî? 30 hezar, 40 hezar, 20 mîye, 30 mîye ma dêne, citê gay dêne. Zaf bî, nîyo? Giran bî yanî. Zaf, zaf bî. Merdim nêşkînê. Nêşkînê bizewicî. Vera başlık parası bizewicî, nîyo? Tabii, vera baş, nika hen nîyo. Nika rehet o. Nika zaf rind o, xêrê Heq. Zaf rehet o. Zaf rehet o. Heya. Nika taxî maxî takmış benî, zaf zor nîno wayîrê veyvî. Ap Mîral, ti ma rê jû kilame vana? Ti kilamanê verê coy zana. Ma rê jû kilame vaje, ma kî xo rê şorîme. De hadi. Ma senê kilame vajî? Se vana vaje. Çi vana vaje. Kerem ke. Berfek bar, kurmancî vajî. Kurmancî vaje. Ferq nêkeno. Berfek barî li vî girî, min nizanî kî vê sibê çûyî mana xwe firotî, xwe ji Xwedê kirî. Go berxê mala bavê te porkurê devê ava kor de kozik danê me telî çêkirî. Heyfa min nayê bi gustîla zêrîn, heyfa min tê wê heyfê ji bona gustîla zêrîn tilya bavên berda jê kirî. Dilê min kanîka li vî sirtî, min dî vê sibê berekî şêxan û mela ser da destmêj girtî. Çimanê mi ser. Îsal çend sal e suretê kewa gozel mi ra nemîsa, mîna belekê berfa çayê Mûşey leke girtî. Xelesîye? Êndî xelesîye. Heq şeref to var kero, ma îndî wext bikerd tamam. To ra xatir wazeme. Xatir şima. Selamê to nîyadoxanê ma rê esto, cîranan rê. Qom û qebîlî mi vera selam kerê. Dewlete kî sax bo, dewlete kî weşe bo. Dewlete ma rê rind kerd, feqet talebo maleba rê ma rê tay baxim bike, raw dirbanê ma mezê ke bêro şoro, ma rê pîtên bike. Çimanê ma ser. Dad xatir bê to. Saygılar, çimanê ma ser. Bimano weşîye de. Sizin gözlerine. Narînay, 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 perî zade, rawirze ronîşe, biska wayî de, rawirze ronîşe, biska wayî. Amca, hala xo bide naskerdene, ti kam a? Namê mi Heyder o, Heyder o, Yekmale ra wa, Quştuq köyü. Çima ser, sarê ser. Şima çima ser amê. Ti senîn a, rind a? Wellahî rind ma, îdarê mi, sağ ol. Teşekkür ke. Ma kotî rind mi? Derdê to gelê herhalde esto. Derdê ma zaf ê, derd zaf ê. Derdê xo ma rê tay qesî bike la. Cîranê ma, nîyadoxê ma kî derdê xo bizanê. Derdanê mi hel kena. Ez belkî nêşkîne hel bikerî ama eke ê nîyadoxê ma kî belkî dewlete ma de nîya nêvana. Heya, vajî. To vajî. Heya. Rayê ma çinî, qalîsonê ma çinî, heywanê ma pere nêkeno, ma perîşan îme, ma feqîr îme. Heya. Eke derdê ma şima derman kenî ye. Wela Heq şima razî. Dermanê şima bi destê ma nîyo. Ê ma, ma. Ama karê ma o yo ke ma wazenîme. Teşekkür ken. Zonê ma, kulturê ma, şarê ma, qomê ma kotî esto, ma ortê dîna ra bigêrîme, ma zonê xo raver berîme, zonê ma vînd mebo. Hay hay. Hay. Şima ewro amê îta veyvê. Ya. Ewro veyvê ma. Veyvê şima o. No veyvê ma o. Veyvê kam o, hala ma rê qesî bike. Veyvê Aydin o. Aydin, Aydin kam o? Aydin layikê Elî yo. Layikê Elî yo. Ya, namê layikî, zamayî kî Hesen o. Hesen o. Heya. Çêneke Eskender a remna arda. Heya, Eskenderîk dewa min a. Ay da tiyo. Heya, ak dewa min a. Ya, ya. Yanî veyvê dewa mi ra arda. O zaf ma xilamî jumînî. Heya, ma raver ra, ma raver ra xilamî jumînî. Ya, ya. Dewa ma de kî keynê Yekmale estê. Ya. Raverî ma, raverî bîme xilamî jumînî. Teze nîyo. Rew de ma. Rew de, heya. Rew de. Kayma ti layik kamcî ya, Eskender? Ez Eskender ra lajê Xulqî ya. Tornê Evdila ya. Meyve çima ser. Sar çimê to weş bî. Çima ser, teze. Ti herhalde mi teze nas kena. Teze zana. Ya, ya, tamam, beno. Veyvê se derbaz beno amca, hala qesî bike. Veyvê na şande kî dolmê ma dawul zurna dame piro şande. Saate hetan 10 de, 11 de beno vila. Peki ez çîyê pers ken. Şima nê veyvê verê coy se kerdêne? Eynî edetê, örf, qeydê verê coy edetê veyvî yoksa devam kenê? Veyve hîrê roj ma dewam kerdî. Hîrê roj ma dewam kerdêne. Ya, ya. Eno mi vîrî kî qijên de hîrê çar roj dênê piro. Dênê piro, ya. Nika çî enên çînê, çînê, çînê ma şand dam piro, heta nîmî şî terk kên. Peki verê coy şima se kerdêne, hala ma tay qesî. Verê coy ma di şew, hîrê şew dênê piro da. Şew hetê layikî dênê piro, şewa bînî şînê hetê çênekî dênê piro. Tekrar roja bîne kî veyve arê kê pîya dormêna dênê piro. O şo no der bîne vila. Ya. Verê coy erebe çinî bî şima? Erebe çinî, asparî bî. Asparîye bî. Asparî bî. Ebe ostorî şîyêne veyve berdêne. Ya, ya, ma asparî şîyêne, ma veyve ardêne. Veyve ardêne verê çêver de se kerdêne? Ma ardêne saye dêne piro veyve. Saye sera dêne piro, bîyêne vila, nîyo? Saye ding dêne qafka vero. Çira hîn kerdêne, qey hîn kerdêne? Ma o adetê verî henîn bî, ma verî saye dêne eytaro. Veyve qafka xo nêne ro. Ya. Vatêne bereketli bo, nîyo? Ya, ya, ma vatê bereketli bo, ha. Eyvallah. Ya, ya. Ap Hesen, vatena to zobîn esta? Heyder. Ha, Ap Heyder. Teşekkür keno. Sağ ol, bîya jû lewik to ra. Eyvallah. Sewda, sewda, ez kişto, kal kerdo ez por sipîyo, hetan nika qefelîyo, destem talê mi çi dîyo. Sewda, sewda, ez kişto. Nêro ma delalî, veyve derîme ya, nafa kam de qesey keme, nîyê ke lewê mi der ê, kaleka mi der ê, kamî yê, jîyê moa. Heya, moa layikî ya, hem vajîme, moa zamayî ya. O kî pîyê zamayî yo. Heq ve xêr kero. Heq razî bo, teşekkür ken. Heq sima ra kî razî bo. Heq cêra nêkero. Ya, xo nas kerdene de. Fadîma wa, moa layikî ya. Ya. Heq razî bo şima. Heq sima ra kî razî bo. Heq var kero şerefê sima. Teşekkür ken. Nîyajnîya mi Fadîma. To rê, to ra çi pers kerdêne? Nika lazekê ma çêneke remno. Ya, layik çêneke remnê, ma dewa sax kerdê. Ya, dewa sax kerdê sima? Ya, dewa sax kerdê. Sima ra çi waste? Ma ra hîrê bilezîk guretî. Hîrê bilezîk guretî. Zanê dîne wese bo. Tamam, her nîya sawqa xo a, anîya bike, a, rîyê to rind biwaso, ha, qida, qida. Nika apê xo rê kî selamê xo apê xo de kî. Ez pîyê layikî ya. Ya. Jü lajê min o. Heq ve xêr kero. Razî be, ewro en mutlu roja min a. Ya. Ya. Mi lajê xo zewecno, yanî dinyayê min a. Ya, no milet, no nas dost, tebî şima ra, şima amê, Heq kêm nêkero, Heq kêm nêkero. Ser amê. Heq şima ra razî bo. No milet bütün çimanê mi ser, sarê mi ser amo. Ya. Ti kî namê xo vaze? Namê mi Aydın, ez pîyê layikî ya, ya. Nika apê mi Aydın, ewro çi oldixîye dîya meymanê xo rê? Meymanê xo rê xismete ken, azete ken. Yanî êndî ewro roja nîyanê mi xismeta nas dostan nêkerdê. Destê keş nêkuno. Na roze roza de wes a. Roza de xêr. Nayê kî şikir. Çi yemek kerd? Şima rê zaf teşekkür ken. Heq to avê sima kî nêkero. Çi yemek kerd hazir bao? Yeme ma mal sare birno, ma goş ke ma. Çond mal sare birna? Ya. Mal sare birna. Çand mal? Jü, di, hîrê, çor. Çar, ponc tenê ma sare birna. Çor, ponc tenê. Heq var kero, Heq var kero. Teşekkür ken, Heq şima razî bo. Keşke ke çîyê vanê, îyê ke ewro nîyamê veyve, îyê ke dûr der ê, îyê ke dugelû der ê. Nika her çîyo ke amê, her çîyo ke amê, çimanê ma ser amê, Heq ci ra razî bo. Her çîyo ke nîyamê ke onca çimanê ma ser, Heq ci ra razî bo. Ama çîyê vajî, nika çîyê vajî, sayîya ma ra kî, sayîya bername ma ra kî, îyê ke nîyamê veyve, veyve sima, yanî televîzyonê xo de kî nîyadanê veyve sima. Î kî saye ke amê ta, saye ke îta der ê. Tabii mordemanê ma cêrî kî estê, İzmir, İstanbul, her ca estê. Her kes honde dest ma ci ra vame TRT 6 amo îşte, ha mesela no. Ama ma roja de nêzame, saata de nêzame, çi waxt vejîno ma nêzaneme. Ma xebere dame sima. Kaset çi dane ma? Kasetê ke danime sima, aha kaset, gune kaset sima dime ya. A kaset sima de vinderimo. Heq var kero. Heq razî bo. Pozxinîye nêdo. Xatirê xo wazen. Amîn, amîn. Pîyê mi Aydın, Heq var kero. Heqa xo helal kerê moa mi. Ser ama, ser ama, ser ama. Sime sima. Heq sima var kero. Heq razî bo. Heq razî bo. Bimanê weşîye de. Xatirê sima. Nîyadoxê ma yê delalî, nîyadoxê ma yê rindekî, ma ewro sima rê va ameyme suka Muş de vîme, ameyme Varto, dewa Quşlux de vîme, îta veyve bî. Ma hem ameyme peynîya veyvî, hem kî ameyme peynîya bernamê xo, peynîya meymanenîya xo. Se keme, na roze kî sima ra xatirê xo wazeme, ma some çewunê xo, onca yeme çewunê sima rê beme meyman, hata o waxt sima bavo ke Heqîye. Nîyadoxê ma yê delal, ma ewro suka Muş de, dewa Quşlixî de bîme, veyve de bîme, wertê qomê xo de bîme. Ma mirdîya xo govende gurete, kay kerd, canê xo kerd rehet. Ya. Şima kî ma vanme, ma herhalde şima kî nîyadoxîn uca ra zerrê xo kerdo rehet nika. Ma îndî xatirê xo wazeme, ewro ma wextê xo kerd tamam, veyvê xo kî xelesna. Hatan roja bîne bimanê weşîye de, bimanê wertê xêr de. Xatir be sima. Pira de bira.